Кыл түгэнэ кинилэр эстэннэр утарылааччылар хайдах баарар атыкка хотоҥо диэн баран күтэн баарын сөп. Бэлэмнээх уолтар дьоннор, онон дьэ манна үрдээх сэрэхтээх. Биир да түгэҥҥэ сэрэххэ сүтэрии уоттаахын кыратык сэрэххэ сүтэрдир бу. Көрө курдук. Да, бу халтарыҥныыр диэн хайыр ол гынан барантан ин биир спортсменнар хамсаныылар даҕаны төрүппүтүнэн бараллар. Айсен Ботуев атахы көрдө. Айсен Ботуев үрдээх ыраахтан ыстанан атахтыыр туохтаах эбит. Утарылааччыта кимэн түөннэрин уонна утаратахтыан сөп. Дары тутууга Вадим Федоровка Айсен Ботуев ыраахта Астана киирэн приемнарын оҥоттооччу. Этиэр сииригэр иҥэрэн Айсен Ботуев үчүгэй хапсаайы дебит. Дьэрэ бастыгы кыйылаан кыымылтан тустар Владимир Федоровлар. Онон ахсаан биир моһолго Владимир Федоров туһатыгар. Икки мүнүүтэ буолла, сэ билин да бириэмэ элбэх. Кыыла 2 мүнүүтэ тустуохтара. Ол диэн олус уһун бириэмэ. Дьөрө Айсен Ботуев эрдэтээҥ киһи ыраахтан сылдьар киһи туохтарын тактикатын олорутан билин аны ыгы киһигэ аккаастаммакка киирсэн онто бодьон Yine уолаттар ыгы тута олус үчүгэйдээхтэр бу табили булакта үс мүнүүтэ туорнулар эрээри олохтуохтаны сылы иини билбэккэ олох хайдах аанды киирбиттэрин курдук туруктаах сылдьаллар. Дьөрө Атакабаҥҥа Владимир Владимир Федоров, хорош! Yine bu kaçıyor Kıyredis'te. Vladimir Fedorov Ньурба. Yine bu anahtar үйен қаттар.